Pertanyaan dah habéh tinggai tu. Yang pertama, watée sakratul maut ayah na geupeudeuh dosa-dosa. Amalan kebaikan hamba geupeudeuh di saat kiamat. Kiamat nyan na dua gawe. Setiap nyoe, pertama kiamat pribadi. Maté. Dudoe kiamat deungon ureueng akhirat. Nyan jih dikeue khalayak ramai. Meunyoe watée maté khusus droe teuh ka lheueh. Peuleumah peue nyang ka neutuléh lé malaikat nyang geupeugah ka neusimpan dalam sirrul qalbi. Nyan keuh saat nyan leumah ubena keujahatan dan juga keubaikan. Ha, hinan keuh timoh peunyesalan terhadap keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet, meunyeusal. Ha, lheueh nyan keubaikan juga deuh. Meunyoe ureueng deuh keubaikan, bahagia. Meunyoe deuh keujahatan, nyan ceulaka. Nyan deuh. Teungoh tiga teuk idéh lam kawan ramé. Fil mala'il khalaiq, lam kumpulan makhluk. Detil deuh. Oh, bina peue nyang tapeubuet deuh mandum. Karena malaikat nyang geutuléh mandum tuléh. Takém pih geutuléh, taiem pih geutuléh, talipat aki pih geutuléh, tanyoe pih geutuléh, hana nyang hana data. Peue tapeubuet teudata mandum. Nyan keuh meunan. Nyang keudua apa? Oh, masalah ahli Jumat. Ahli Jumat, meunyoe bak saboh teumpat, hinan na ureueng nyang ahli 40 droe. Nyan hanjeuet geuteubiet ho laén. Hareuem bagi nyan geuteubiet. Karena pakon han teurakad Jumat apabila geuteubiet bak watée beungoh Jumat. Nah, cuman na masalah, ureueng nyan kadang-kadang na masalah. Geupeugah nyan han sah Jumat, dan beutrok pih han sah. Nyan peusoalan ijtihad. Meunurot ureueng nyoe huköm ureueng nyoe salah, meunurot droe geuh hana salah. Jadi, keuneulheueh nyan payah timang lé hakim keu ureueng nyan salah, hanjeuet tajak timang lé geutanyoe nyang hana muphom. Ha, meunyoe ureueng nyan kadang leubeh muphom, ha, beutôi ureueng nyan. Tapi kadang-kadang ureueng nyan salah muphom, tapi salah ureueng nyan. Nyan payah tapeuriksa lé soe ureueng kiban masalah. Nyang keulhèe peue? Meuninggai covid, ka habéh teumakot. Nyoe geutanyoe geuuji lé Allah. Ha. Nyoe ka teumakot keu covid, keu makhluk ngon keu Allah. Nyan bagian teumakot keu makhluk ngon keu Allah, di sigohlom covid ka meunan akai teuh. Tu sigohlom covid si nyan akai geutanyoe, nan ka jai tanyoe. Keu Allah lheueh hana teumakot, tapi nyoe keu peue laén leubeh teumakot teuh. Karena persoalan asalnya, persoalan takut pada Allah atau hana takut, nyan persoalan menyangkut dengan makrifah kepada Allah. Maka memang geuyue nyang paleng teumakot keu Allah. Adapun menghadapi makhluk, ikuti aturan Allah. "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Jangan engkau campakkan dirimu kepada kebinasaan. Bèk meunoe teuh, lôn nyang nan pakok keu Allah, that rhot julalah ureueng hana yo pih selain Allah. Nyan hanjeuet geutam lé Allah, walaupun beuh sigeudé nyang geubi lé Allah na. Pakat nyang teumakot keu Allah, nyan kan keuteueng grup julalah ureueng dua goe. Hana yo pih lôn. Boh yo hana yo, ata nyan hanjeuet. Ikuti aturan Allah. Ha. Termasuk jaga diri dari penyakit. Meunyoe nyan ka beutôi peunyakét, han geubi glôh lam peunyakét. Cuman ilôn cok, oke. Punyueng bukon. Nyoe takot ipeungeut paki. Takot kon ipeungeut. Nyan tanyoe meunoe di mantong. Tacok sikap ikhtiar. Tacok sikap ikhtiar. Peue nyang paleng menyelamatkan? Sabab até peugah bak geutanyoe ata nyang hana deuh, tanyoe peugah kon bèk hana deuh geutanyoe, tanyoe peugah na bèk hana deuh cit. Kiban cit? Nyang peudeh aman kiban, nyang keu meunan cok sikap. Nah, meunurot droe tadi masing-masing. Kan? Kiban tanyoe peugah teuma? Ipeungeut pih jeuet, hana ipeungeut pih jeuet. Karena rukun iman teutap nam boh. Ha, nyan wajéb keu iman. Cuma nyang laén meunyoe nyoe peutelah patéh. Meunyoe kon hana teupatéh, hana beuteupeue, ha, nyoe ngon kon hana teurimong patéh, cok ikhtiar. Nyan peureuséh geutanyoe jak ureueng tanyoe buta tajak bak jalan. Kheun ureueng teubleuet lueng teungku, neugroe. Nyan kiban jaweueb nyan pula. Meunyoe tagroe, takot hana lueng. Meunyoe hana tagroe, takot na lueng. Nyan nyang paleng aman kiban. Peue gét tagroe baju putéh, peue bèk. Tagroe baju. Tateukeudi na lueng ka seulamat, tateukeudi hana lueng meugroe di tanah tari, tapi hana bahaya. Hana bahaya. Pun bahaya teuma tagroe di tanah tari. Nyang bahaya na lueng hana tagroe, nyang lalu. Ha. Nyan rumus jih. Nyang peunoh.